Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-agi n tṣebḥit n wass-agi-nni n ttlata, 12 november 2024. Nniɣ-as ad d-qqimeɣ akka yiwet n tegnit yid-wen, ad d-nawi isallen sya u sya, u diɣenni ma tebɣam ad tessiwlem, ad nqeṣṣer ɣef kra n tlufa i ɣ-yeɛnan i tmetti deg wayen nniḍen. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen ar 07 72 13 88 88, akka tettwalim dinna, sur Viber, bien sûr, di Viber, ma tebɣam ad tessiwlem. D acu i ara d-nawi di lmezwir, ad d-nawi ɣef lḥala n tegnawt, atan tura akkagi di Tizi Wezzu, yeffeɣ-d ciṭuḥ yiṭij, meɛna mazal ageffur yezmer ad ikemmel. C'est des averses, aṭas i yewten, ɛla kulli ḥal, yumayen yella yekkat ugeffur dagi ɣur-neɣ, ami ɣerqen kra iberdan, mi d acu, d lɛali-s, d lfal lɛali i tfellaḥt, ifellaḥen akkit wid, u diɣenni d asired, asired iberdan, d asired iberdan, axaṭer llan yuli-ten uɣebbar, lewsax, malheureusement. Donc, imi ara d-iwet ugeffur akkagi, yessirid, yessirid kullec. Vraiment, d lɛali, ɛla kulli ḥal, nefreḥ yes. Lḥemdullah, neḥmed Rebbi ɣef wayagi. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef, ça dépend anda tebɣum tilim, xas yeɛni ur tebnam ara ɣef direct akini. Donc, walaɣ kecmen-d tlata yid-neɣ, sen-iniɣ azul fell-awen, azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, bonjour. Ma tebɣam ad tessiwlem s ttawil n Viber, ad d-nawi akkit ɣef lḥala n tegnawt, ad d-nawi diɣen ɣef la JSK, acu tt-ittrajin, mbeɛd match nul i texdem contre l'USMA i iqerḥen mliḥ imferrǧen n la JSK. Donc, ayen d-itteddun d tarbaɛt n CRB, CRB tuɣal di Mustɣanem s tlata tneqqiḍin, terbeḥ-d, acḥal ay ur terbiḥ ara, mi tebda championnat pratiquement ur terbiḥ ara, di Mustɣanem tewwi-d sin yiswiyen, tuɣal-d s la victoire. Donc, contre la JSK, il faut s'attendre ad teṣɛeb temlilit. Voilà, d ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ tura, pour le moment. Mazal ad d-nawi fell-as, bien sûr, imi ara d-yaweḍ wass-nni. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Ddant setta tnaẓurin n tmurt n Leqbayel akken ad d-ḥyunt aseggas wis 2975, yennayer n Leqbayel, yennayer n tmaziɣt, ass n 12 janvier 2025 di Fransa, i le Zénith de Paris. Tikini d tinaẓurin n tnebdar, tamezwarut deg-sent Malika Dumran, wur nessin Malika Dumran, rnu ar tama-s diɣenni Nuriya, Nuriya vraiment icennun mliḥ, ladɣa tineggura-yakini yuli-d yitri-ines, Nuriya, Lycia Nabat, eh oui, vraiment, wid ara iḥeḍren timlilit-akini, donc Célia Ould Mohamed diɣenni, d yiwet n tnaẓurt i d-yettalin, u diɣenni tecna, Mila, Mila akked Célia Babou. Mila diɣenni, aṭas n tuɣac i tesɛa d lɛali-tent. Célia Babou diɣenni i d-yufraren tineggura-yakini. Donc, ass n 12 yennayer 2025 ɣef 4 n tmeddit di le Zénith de Paris, i la Villette. Donc, ma tebɣam ad d-tḥeḍrem, ad d-tḥeḍrem le gala-yakini, ilmend n wass amenzu n yennayer, ad tt-id-ssekneɣ dagi, ẓriɣ ma d-ibin, ẓriɣ ma d-ibin. Mbeɛd ad wen-id-awiɣ l'affiche, ad wen-tt-id-ssekneɣ, ad xedmeɣ une vidéo spéciale ɣef wayakini, bac ad nehder fell-as. Donc, voilà, donc ad d-ɛiwdeɣ, ad d-ɛiwdeɣ. Donc, semman-as d'ailleurs la femme kabyle célèbre yennayer 2975, Malika Dumran, Nuriya, Lycia Nabat, Célia Ould Mohamed, Mila akked Célia Babou. Ad yili wayakini ɣef 4 n tmeddit, ass n 12 yennayer 2025, 12 janvier 2025, à 16 heures, ɣef 4 n tmeddit. Ma tebɣam ad truḥem ad terzum, ad twalim, i tura, imahat ilaq ad tréservim. Wen-d-fkeɣ numru-wat i d-yeffɣen di l'affiche-akini, Infoline, donc 01 69 86 07 05, wagi d yiwen, wayeḍ 01 48 51 11 11. Donc, voilà, wid izedɣen di Fransa surtout, bien sûr, di Paris, anda zemren ad ḥeḍren tameɣra-yakini, tulawin, ala tulawin. Yezmer lḥal diɣenni, imahat tulawin ara ikecmen, xas yeɛni, normalement, ula d irgazen zemren imahat ad ḥeḍren le gala-yaki. Neẓra kan dakini la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri n Tizi Wezzu, iseggasen iɛeddan, xeddmen un gala spécial i 8 meɣres. Di 8 meɣres, d gala tulawin, ala tulawin. Voilà, tafem dinna, nettaf-itent. D amdegger, wid nutenti ttmezgaren tiswiɛin ticki xuṣṣen. D amdegger, donc, yezmer lḥal, diɣenni, wakin i Zénith de Paris, ad ddaklent akka setta les stars n tnaẓurin n tmurt n Leqbayel. Donc, tzemrem ad truḥem, ad d-tḥeḍrem ayakini, ad d-tḥeḍrem le gala ayakini, bla ccek ad yecbeḥ, cawen-iniɣ, sseɛd-nwen, sseɛd n wid ara iruḥen ad d-ḥeḍren le gala ayakini, tnaẓurin n tmurt n Leqbayel. Voilà, c'est bien, c'est bien akkagi, axaṭer généralement, ad iruḥ la vedette daymen d argaz, umbeɛd ad sɛeddin tameṭṭut, tanaẓurt, tiswiɛin d anaẓur, umbeɛd ad d-sikin tanaẓurt. Tura akkagi, voilà, xedment ṛṛay-nsent ula d nutenti. C'est normal, hein, cennunt ccna lɛali. Yernu akken ma llant cennunt ccna lɛali, voilà, mačči, llant kra n tnaẓurin n tmurt n Leqbayel ur cennunt ara ccna lɛali. Mais tikini, grosso modo, sɛant le répertoire d lɛali-ten. Donc, tzemrem ad truḥem ad d-tḥeḍrem le gala-yakini, ur ẓriɣ ara amek ma yella en famille neɣ mbeɛd l'organisation, dinna ara d-yili. Ufiɣ-d l'affiche-akini deg winnat, le compte officiel Nouria, Nouria chanteuse, compte officiel, donc, ufiɣ-t-id di Facebook. Donc, tzemrem ad truḥem, ad tt-id-twalim, wayakini, le gala-yakini. Nettkemmil ad d-nawi s isallen nniḍen i d-nwala ass-akini, ad wen-t-id-npartaji, ad wen-ten-id-nini. Ad neqqim kra n lweqt akka, yamma d 11. Voilà. Ma d akini tettwalim-d Tizi Wezzu, Tizi Wezzu, akka tettwalim yuli-d yiṭij, akkagi tura, aql-aken en direct, hein, en direct, donc, Tizi Wezzu i d-yettbinen akka dihina, la rue principale i d-yettbinen dihina, tettwalim ttɛeddan imdanen. Yella yiṭij ɣef nnefs n temdint, wayeḍ iɣummen tisigna, lǧiha n Rǧawna, taddart n Rǧawna, ar d asawen-ina. Voilà. Donc, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ. Nettkemmil isallen-nneɣ n wass-akini di tṣebḥit. Akka ttwaliɣ tura, dɣa, tessufeɣ-d tkebbanit yesselḥayen annar Ḥusin Ayt Ḥmed, tessufeɣ-d un communiqué, waḥed n ssaɛa-yakini, ɣef lewhi n 9:30, tewwi-d yiwen wulɣu. Donc, takebbanit yesselḥayen annar Ḥusin Ayt Ḥmed dakini di Tizi Wezzu, di Buxalfa, tessufeɣ-d di tṣebḥit n wass-agi n ttlata, ɣef lewhi n 9:30, yiwen wulɣu anda i d-yewwin ɣef temlilit ara d-yilin gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked tin n Liberia. Donc, tbeggen-d deg ulɣu-yakini, tenna-d belli aznuzu n les billets n temlilit-akini ad yebdu ass-akini n wass n ttlata ɣef 12 uzal, à partir n 12 uzal, donc tzemrem ad tkecmem ɣer, donc, la plateforme uznuzu les billets, iwumi qqaren https://egcsto.digiticket.dz/. Voilà. Aznuzu-yakini, donc, ad yebdu ass-akini n wass n ttlata ɣef 12 uzal, à midi, donc, wa ad yekfu uznuzu-yakini, neɣ ad tclôturer la vente ass n 16 novembre ɣef 8 n yiḍ. Donc, win yebɣan ad yekcem, ad yeḥḍer timlilit-akini, ilaq ad iẓer belli aznuzu ad yebdu ass-agi n wass n ttlata, donc, 12 novembre, ad ifak uznuzu ass n 16 novembre ɣef 8 n yiḍ, donc, ass n 16 novembre ɣef 8 n yiḍ, timlilit akken teẓram ad d-tili ass n 17, donc, novembre ɣef 5 n tmeddit. Donc, win yebɣan ad yekcem, ad iwali timlilit-akini, i tikkelt tamezwarut ara turar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer di Tizi Wezzu. C'est vrai, tura c'est un stade d ajdid, aux normes internationales. Donc, mi tura i tezmer Tizi Wezzu ad testeqbel l'équipe nationale. L'équipe nationale, akken teẓram, turar di Ɛennaba, turar di Blida, turar di Wehran, turar di Lezzayer, aṭas imekwan. Donc, voilà, i tikkelt tamezwarut ara d-yili yiwen n match akka dakini. Ncallah ad iɛeddi akken iwata akken ad ttuɣalen, ad ttuqamen, ad twalin ayakini. Dɣa l'image teqqel d tawraɣt, teqqel d tawraɣt, ur ẓriɣ ara acu akkagi, ad t-vérifier, d ayen akka teqqel d tawraɣt, c'est pas noir, ah, voilà. C'est un réglage à faire. Hada nxedm réglage. Teqqel d tacebḥant tura. C'est l'éclairage. Donc, c'est des filtres à chaque fois. Chaque fois, il faut évoluer. Ilaq ad tseggmeḍ, c'est technique, leḥwayeǧ akka, ɛla kulli ḥal. Voilà. Voilà, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ asali-akini ɣef terbaɛt taɣelnawt. Nettkemmil. Nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, siwlem. Voilà. 07 72 13 88 88. Aql-aɣ mode radio ass-akini. Aql-aɣ mode radio. Voilà, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Nekk en même temps xeddmeɣ les réglages-inu. Ttya xedmeɣ des réglages bac ad teffɣent les images akken ilaq. Voilà. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ yid-wen dakini ass-akini. Wass n ttlata ad d-nawi isallen i d-yeffɣen ass-akini. Nettkemmil. Ttya ad améliorer l'image, ad tt-id-xedmeɣ ciṭuḥ. Donc, kul ma yella une information tajdidt ad d-uɣaleɣ, ad d-qqimeɣ yid-wen, ad d-smektiɣ kan wid ileḥḥun deg iberdan ttḥadarut. Aṭas imekwan anda i d-iɣelli wakal, des éboulements, yeqwa ugeffur. Donc, akal-nni, mbeɛd llan ikumyan i t-yettawin deg ubrid, akal-nni yettuɣal am ṣṣabun, ticki yella waluḍ deg ubrid, surtout le goudron. Donc, dinna i d-ḍerrun les dérapages, beɛd ccer, beɛd ccer fell-awen akkit. Donc, ttḥadarut iman-nwen, imi ara iwet ugeffur akkagi, ttḥadarut surtout les virages, dinna i d-ḍerrun akkagi, ad ffɣen waman, ad d-awin akal, umbeɛd akal-nni ad t-yerkeḍ yiwen sin, ad t-yawi ar tneṣṣaft n ubrid, umbeɛd ad yezmer lḥal ad d-yeḍru un dérapage, surtout ma yella yiwen yesɛa les pneus d iqdimen. Les pneus iqdimen ur ttaṭṭafen ara. Donc l'adhésion sur le, voilà, sur le goudron, ur yettuqam ara, ur yettaṭṭaf ara. Ḍerrun-d les accidents, beɛd ccer, ncallah kan, ncallah ur d-ttawin ara lexsarat. Voilà, nettkemmil. Nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aɣmis Compétition yewwi-d ass-akini ɣef le mercato n ccetwa i d-itteddun. Yenna-d belli la JSK déjà sur le mercato. Voilà amek i t-id-wwi. La JSK déjà sur le mercato. Ɛla ḥsab-is, ɛla ḥsab le titre akini n Compétition, la JSK tuḥwaǧ un avant-centre et un récupérateur, u ad yili belli ciblin-ten bac ad ten-id-awin. Donc un avant-centre et un milieu récupérateur. D tagi d la priorité Ben Chixa. Ɛla ḥsab akka t-id-nnin. Wwin-d diɣenni les titres, ad wen-d-fkeɣ kan les titres. Ben Chixa piégé par son nouveau système de jeu. Ouattara premier libéré, ɛla ḥsab Compétition. Wwin-d surtout lexbar-akini i d-nnan belli imyurar n la JSK rzan ad ɛezzin tiwaculin deg yimferǧen-nni yewwḍen leɛfu Rebbi deg ubaxix n ubrid. Donc rzan ɛla ḥsab akka t-id-wwin dakini. Voilà. Zeɛma yettbin-d. Voilà. Normalement yettbin-d. Nnan-ak des joueurs rendent visite aux familles. Xaṭer aṭas n wid i d-yewten, nnan-ak ayen, c'est vrai, ḥeḍren les responsables n la JSK, mais imyuraren ulac wi yerzan ar dinna, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan. I t-id-wwin kra les réseaux, hein, ben, c'est pas tout le monde. Mais finalement, il s'avère, akka t-id-ketben dakini, plusieurs membres de l'équipe, parmi lesquels Koussaïla Boualia, Berkane, Adjout, Amriche, Nechat, Maâtallah, Hamidi, El Hamri et le gardien Ben Rabah ont effectivement rendu visite aux familles des défunts, bac akken ɛezzan-ten imi wwḍen leɛfu Rebbi sin yimferǧen, bien sûr, donc rzan ɛla ḥsab akka t-id-yewwi uɣmis Compétition. Donc c'est bien, ɛla kulli ḥal, d lɛali, d lwaǧeb, qqaren-ak di lemtel, lwaǧeb mačči d lqezb. Voilà, nettkemmil. Ttwaliɣ un message yura-yaɣ-t-id Mass Saɛdi Ḥasan, yenna-d: Bonjour Dda Muḥ, tu as entendu le discours du président de la JSK? Honnêtement, ur s-sliɣ ara. Ini-yi-d ma tesɛiḍ un lien neɣ ceggeɛ-iyi-t-id, ad t-waliɣ, u ad nehder fell-as. Ur ẓriɣ ara ɣef wacu i t-id-yewwi, d acu i d-yenna. Donc ur s-sliɣ ara. Honnêtement, ur s-sliɣ ara, ur ẓriɣ ara. Anda diɣenni, anta la chaîne de télévision, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ plus de détails, ad nḥewwes ad d-nawi, ma yenna-d kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Donc neẓra kan belli au sein de la JSK ad yili, yella une déception mbeɛd le match nul i d-yeḍran contre l'USMA. Donc la déception-nni, bien sûr, ad d-texleq kra iɛekkiren gar yimḍebbren akked Ben Chixa, d les joueurs, et cetera, et cetera. C'est naturel. Il faut s'attendre, il faut s'attendre, hein. Ben Chixa, c'est un entraîneur, ur yezmir ara, ur yezmir ara. Mais voilà, donc pour le moment, c'est vrai, le classement n la JSK d lɛali, mais imferǧen n la JSK bɣan plus que ça. Ticki ara tḍeyyeɛ les points terbaɛt n la JSK à domicile, Xas ad tawi les points zdat trebbuyaɛ ur ǧhiden ara neɣ yellan di yir lḥala i teswiɛt, ça ne remplace pas les points-nni yettruḥun dagi. Tmanya les points déjà iruḥen. Tmanya les points iruḥen dagi Tizi Uzzu. C'est beaucoup, hein. C'est beaucoup, mais la JSK investit tant dans les recrutements, 13 les recrutements, 13 les recrutements avec je sais pas combien de salaires yettengagin, umbeɛd walu, il n'y a rien. C'est pas normal. Walu par rapport à l'ambition de la JSK, bien sûr, tura le classement, apparemment, il est bon. Mais ma tkemmel akka-yi, les matchs i d-iteddun ad ṣeɛben. Ma yella les matchs à domicile ad txeṣṣer neɣ ad txeddem les matchs nuls, c'est un problème. Il faut le régler. Voilà, nettkemmil. Ilmend uheggi n temlilit akini gar terbaɛt taɣelnawt akked tin n tmurt n Liberia, ara d-yilin ass n 17 novembre, donc ɣef 5 n tmeddit, dagi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa di Tizi Uzzu. Ɛla ḥsab yiwen usali d-yeffɣen di lwilaya n Tizi Uzzu, ad yili lwali ajdid n Tizi Uzzu, Mass Abubekr Ṣeddiq Busta, yerza ɣer unnar-agi Ḥusin Ayt Ḥmed akken ad iwali aheggi i d-yettilin deg umkan i temlilit-akini. Donc yerza ar dinna bac ad iwali s iman-is direct, ad iwali amek i d-yettili uheggi-akini. Donc ɛla ḥsab asali-agi i d-tefka lwilaya n Tizi Uzzu, qqaren belli lwali yedda yid-s, ddan yid-s srabes n laman, anda i d-visiti akkit les installations n stade-akini, n unnar-akini, u diɣenni fkan-as-id les explications par le directeur de la jeunesse et des sports, ɣef wayen yeɛnan les dispositions prises en coordination avec la Fédération algérienne de football et les représentants de la Confédération africaine de football. Voilà. Donc yerza lwali bac ad iwali ayakini. Umbeɛd ad wen-id-nawi ttṣawer n wayakini, une fois ad nwali, mi ara nfak le live akini, ad wen-id-nawi plus de détails ɣef le déplacement-agi-nni n lwali. Voilà. Sali-agi diɣenni, anda tanemhalt n yidles i d-yewwin belli tenna-d belli l'Office National de la Culture et de l'Information, l'ONCI, ad inuḍem neɣ ad iheggi dakini di lwilaya n Tizi Uzzu les caravanes de la mémoire. Lmeɛna, spectacle pour enfants le 11 novembre, donc tɛedda takini au niveau de Nat, takini ɛeddant, donc qawafil akini ɛeddant, takini nezgel-itt, il fallait ad tt-id-nawi iḍelli, ass-akini on est le 12 novembre. Voilà. Ad tili, neɣ tettkemmil Salon national de l'entrepreneuriat vert, de l'agriculture et de l'agroalimentaire. Donc, yebda ass n 9 novembre, ad ifak ass-akini, 12 novembre, i lmarché de gros n Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad truḥem ad tqeḍɛem kra n leqdic akini, ma tebɣam ad t-id-twalim. Ass-agi ara ifak, donc, i lmarché de gros Tizi Uzzu, tessnem lmarché de gros i d-yezgan rrif l'autoroute, mi ara tawim abrid acerqi neɣ lǧiha n Wad Ɛisi, Ɛin Lḥemmam, Ɛeẓẓugen, Aẓeffun, akk abrid-nni, l'autoroute-nni, neɣ la voie d'évitement n temdint n Tizi Uzzu, dinna yella lmarché de gros-agi. Truḥem, tzemrem ad truḥem ad twalim d acu i d-yellan ɣef wayakini. Donc, voilà, d acu nniḍen, d acu nniḍen, pratiquement d aya i sɛiɣ ass-akini ad wen-t-id-awiɣ. Ad d-nettuɣal i tikkelt ar tayeḍ, ad d-nexdem akka en direct, ad d-nefk kra isallen. Ttɣimat deg Kabylie News Télévision, anda d-nettawi, nettawi-d lemtul, nettawi-d lexbarat, isallen, ayen nwɛa ad t-id-nawi, ad t-id-nawi pour animer un peu le débat public. Diɣen kunwi tzemrem ad d-tikim, siwlet-iyi-d ar 07 72 13 88 88. Tzemrem ad d-tikim i leqdic-agi nxeddem. Ma tebɣam ad wen-nexdem un entretien, ma tessufɣem-d adlis, ma tessufɣem-d tuɣac, ma tessufɣem-d un album, neɣ ayen, avec plaisir ad ken-id-nqeddem i la chaîne-nneɣ. C'est une chaîne ouverte à tout le monde. Win yebɣan ad d-yini kra, ad t-id-yini di Kabylie News Télévision. D aya kan ad wen-d-iniɣ, nekkni on est disponible. Le reste deg ifassen-nwen i yella. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawṛ n temdint n Tizi Uzzu. Akka i wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di les directs nniḍen ad nxeddem ar zdat, kul ma wɛa ad nxeddem direct, ad t-id-nexdem avec plaisir yid-wen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.